Bugün var erteni çok, gün bolup keçegi çok. Baktığım bolu üçün baylıktın keregi çok. Ananчы. O yolsuz ömür bolu, nazik ömür bolu. Tatıklı yaşayın dese, sebepçi özüm bolu. Mezgildim bekeri var, kayrı bay geteri var. Aldı altındayım, kaldırdın çeleri var. Kovanı tanatanda, şübürde caratanda, baktım sezi özüm, geçetsin caşaranda. Şübürde caratanda, geçetsin caşaranda. Міне. Kovanı taң atқанға, шүбірдеп жаратқанда, бақыттыму сезім өзім, ержетсін жашағанға. Шүбірдеп жаратқанға, ержетсін жашағанға. Баракелди. Мындай адамды түздөп кое тургандар экен, Ыраазычылык. Бираз баягы башка көйгөйлөргө түшүп алган учурлар болот го. Ошол учурда ай шүгүрдечи жашап атасың ушунун өзү чоң бакыт деп. Туруордуңан деппи? Негизи кандай бактылуу адамдарбыз Элмирбек Иманалиев ырдап агаңыз отурабыз. айткандай, берилген жашоону жаркырата жашаш керек дегендей, ошого дагы улай, ушул ырды дагы алып кетсек болот экен да. Рахмат сизге, ыраазычылык. Эми сиздин ырды улай, азыр биздин ырчы келин ырдайт. Мен ырдайын, Мен анда